Assalamu alaikum, mbaadiŋ jiibeerilaalu niŋ lamoyilaalu. N be jiibeeroo la daa wo daa ɲiŋ bankoo tembewo la. N felenti ŋa ali ye Tobacco Road Ward, n na musundiŋo miŋ soto ɲaatiliŋyaa la jaŋ, ɲiŋ ne Bintu Kaba ti, ate le mu kansuloo ti nuŋ Tobacco Road, a felentiŋ Ala ye a ke a gaɲeeta koteŋ, a be muruŋ na BCC. Bintu, sa a fo moolu ye a ye a la kampaaɲoo ke ɲaadii le fo Ala ye a murundi a la palaasoo to. Bisimillahi, Bintu. Assalamu alaikum. N be moo bee kontoŋ na. N be Banjul bee kontoŋ na. N be n na Lord Mayor kontoŋ na, Mayoress kontoŋ na. N be Kairaba TV kontoŋ na. Nte na fo n be tenturoo niŋ jayiroo miŋ dii la Tobacco Road koolu la. Tobacco Road koolu ye n faasaa, ye n sembentuyaa. Nte n be a fo la i ye abaraka. I ye dunoo le dii n na, i ye n sasi le. N be a fo la i ye abaraka. N teeroolu, n kanunteelu, n be a fo la i bee ye abaraka, miŋ be kono Fatima ɲoŋ. Niŋ ŋa too fo faŋ se mistake, minnu kabiriŋ Ala la subaa, ɲiŋ ma ɲoolu, ɲiŋ ma maro ɲoolu. Minnu bee naata jaŋ, niŋ kombidoŋ kutoo maa ɲoolu, n dokoolu, minnu bee be jaŋ daal. Niŋ ko n be i too fo la kiliŋ kiliŋ, n se mistake, bari i ye a kata n ɲe. Tobacco Road ye n ɲandi n faŋo to. I ye a yitandi n na ko i la dulaa karafa n na le, bari n maŋ jutu i la, bari i fanaŋ maŋ jutu jee. Woto n be a fo la i ye abaraka baake. N be n buloo laa la Ala ye koteŋ. I ye jikoo miŋ soto n to, Ala ye wo jikoo maafa n ɲe. Fo n kana ke moo ma fisiriwale ti i kono. Moo wo moo, Ala ye n loo dulaa bambandi i ye. Fo n se loo i ye dulaa to, miŋ ye a loŋ ko i te nimisa la, miŋ ye a ne karte faŋ ɲe. N ka n buloo laa Ala ye doroŋ, wo le la doroŋ. Alamaa Ala ye wo ke n ɲe. Bintu Kaba, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo koleyaata i bulu baake, i mu musoo ti, i fitifitita, i maŋ kooma jiibee, i maŋ ɲaato jiibee, i ye i tee siti ko fo i sa muruŋ BCC doroŋ, Ala felentiŋ a ye a ke i gaɲeeta, i be muruŋ na BCC. I la sanji 5 foloo moolu le ye i gaɲendi, i ye i samba jee, bari silaŋ n ŋa a miira i la dookuwo wo le ye i gaɲendi pour ka i murundi jee. Woto i be muŋ plans le soto la ka a ke Tobacco Road koteŋ? Alhamdulillahi, kaatu planoolu wolu ŋa a miira wolu dadita le. Plans wolu dadita le. Because right now, n be bakery doo le fenke kaŋ, construct kaŋ, n be doo renovate kaŋ, n be a upgrade kaŋ. Ŋa wo dati. Musoolu fanaŋ, revolving funds wolu miŋ be a kaŋ, n be i maakoyi kaŋ jee. N lafita ka improvement ke ka a lafaa. Fo n dinkee minnu be karaŋo la, n se scholarship soto noo miŋ ye a loŋ ko it's not only council le be a dii la, but the ward itself se miŋ soto noo ka a dii moolu la. Youth minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ na, to empower them, minnu ye a loŋ ko skills wolu i ye i soto noo, miŋ ye a loŋ ko Tobacco Road faŋo, a be ke la Tobacco Road taa ti, miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo maa, i dammaa le be taa, i be a dookuu la le, a ye ke Tobacco Road la feŋo ti, a ye ke Tobacco Road soto feŋo ti. Moo youth kana loyta. Youth soolu bee ye muta dulaa soto. Moo wo moo, hani i maŋ tara karamoo to, i ye mecce soto miŋ ye a loŋ ko i se i baluu jee, i te bataa la. I te bataa la. Bintu, ɲiŋ last 5 years o, n ŋa a je UDP, ali siyaata BCC baake. A felenti ɲiŋ siloo a balafaa warata, a ye nte faŋo baloo bori baake. Ali moo fula dammaa le be muruŋ kaŋ BCC. I ye a miira a te koleyaa la i bulu baake i la dookuwo fannaa la? Wo fanaŋ se ke noo le, bari kuwo doo bi jee fanaŋ Ala la noo le. Ala le ye kuwo bee noo. Ate mansoo miŋ ye n windi, ate mansa kiliŋo ŋa n na dunoo dii ate le la. Fo Ala se n so kayira la. Kuu wo kuu be ke la jee, a bee si taa noo kayiroo kono. N na mayor fanaŋ be duwaa la a ye baake. Ala ye kayiroo ke a fanaŋ. N ŋa a je n na deputy mayor miŋ be siiriŋ nuŋ moolu ye BCC, ka a fo a ye Josi. A fanaŋ na kibaaroo soto ko a boyita le, a maŋ gaɲee. Bintu, ɲiŋ bee be dookuwo koleyandi la ite bulu noo ɲaadii le, ite dammaa? Wo, n si a fo wo mu n baarinkee le ti. N tulu fulanjaŋo le. Bari Ala ye a laa ɲaamiŋ ne. Alamaa Ala ye feŋ dii a la miŋ tambita wo la. Alamaa Ala ye feŋ ke a ye miŋ tambita kansuloyaa la. N be duwaa la a ye. Bii, tooɲaa winoo be n bulu. Bari winoo niikuyaamaa le be n bulu. Kaatu ko n lafita miŋ maa la, n maŋ wo soto. Winoo niikuyaamaa le be n bulu. Moo wo moo loota, i maŋ win. Alamaa Ala ye bondaa dii i la miŋ se tambi mayoryaa la. Niŋ moo ka moo soŋ, moo te foo la. Te nuŋ moo te foo la i kono. Bari Ala beteyaata. Bintu, n ŋa a je ko Banjul Tobacco Road Ward, dulaa le miŋ ye a loŋ ko a warata baake. A maŋ ke komi ite dammaa le karanta jaŋ, wo ite dammaa le musu fondinkee ti, keelu be jee ne minnu ye a loŋ ko fondinkeelu le mu i ti, karannaalu fanaŋ be i kono. I tambita wolu bee la, i naata naŋ, i ye ite Bintu tomboŋ jikoo kaŋ aniŋ lannoo. Banjulunkoolu ye wo jikoo miŋ soto i to sanji 5 tambilaa la, i ye wo jiki kiliŋo le soto i to ɲinaŋ fanaŋ. I ye a mira i be i la jikoo maafaa la le? Inshallah. Moo maŋ kuu noo, Ala le ye kuu noo. Bari ŋa a miira ŋa miŋ ke nuŋ fo ye n sindi jee, wo kuu kiliŋo, niŋ Ala ye n faasaa, ko a ye n faasaa nuŋ ɲaamiŋ, niŋ n be a noo la, niŋ ŋa miŋ ke, niŋ ŋa kiliŋ ke nuŋ miŋ ye, n lafita ŋa 10 ke. Anduŋ Alamaa Ala ye a semboo dii n na, Alamaa Ala ye n faasaa a la. Kaatu ko i ye a ke n ɲe le, nte le taatuta jee. Anduŋ n be Ala daani la a ye a sooneeyandi n ɲe, fo n fanaŋ ŋa n taa ke. Miŋ si i ɲaabo, miŋ si i kontaandi, miŋ tambita ŋa miŋ ke wo sanji. N be Ala daani la wo la. Bintu Kaba, i la diyaamoo beteyaata. N baadiŋolu, atelu miŋ be jiibeeroo la, ɲiŋ ne mu Bintu Kaba ti, Banjul Tobacco Road Ward. Ate le winta nuŋ jaŋ last 5 years, this year fanaŋ a felentiŋ a winta. Bintu, ɲoolu last 5 years i moo kononto le mu, bari ɲiŋ siloo Ala harijeeta Banjul siiraŋ fula dammaa na wo le soto jaŋ. So n naata le doroŋ ka Bintu fintindi ali ye teŋ foloo, n be bori la ali ye KMC ka taa ali ye daamiŋ mu Kanifing South ti, Alhaji Keba Touray yaa, n bi naa muru naŋ Bintu, ŋa a loŋ ne ko a be gaɲee tuluŋo ke la jaŋ, n naata baayi la sali koolaa, n bi naa muru naŋ ali ye koteŋ. Bari n na a la député fanaŋ je jaŋ miŋ mu Elba ti. Bintu baadiŋolu be siiriŋ jaŋ, a kanunteelu, n dee Fatima, ɲoolu bee felentiŋ siiriŋ jaŋ, buŋ kono be faariŋ, banta be faariŋ, i naata Bintu faamandi. Woto n bi taa la ali ye n dee Fatima fanaŋ yaa, ŋa a ɲininkaa miniti 2 doroŋ. Bintu Kaba, a baraka baake, Alamaa Ala ye i faasaa i la dookuwo la. Fanaŋ ye a baraka baake, a baraka baake. Assalamu alaikum, Ndey. Maaleykum salaam. Ndey, i be ɲaadii? I ye muŋ ne fo duŋ? N maŋ feŋ fo. Ŋa a je ko ali gaɲeeta Tobacco Road. I se i la seewoo daa tandi noo moolu la, Kamara Bah Official. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be Kamara Bah Official kontoŋ na, aniŋ ite faŋo Ndokomaa Tida Dabo. Ali kontoŋ, dookuwo ɲiiɲaata. N be n seewoo buŋ ne. Ala buka moo saa bee la. N be n seewoo buŋ ne. Anduŋ Banjul, n bee ye a je le miŋ keta Banjul ɲiŋ tili dantaŋolu kono. N ye a je le ye voters cards olu saŋ. Ŋa a je police taalu bee keta. Ŋa a je kodoolu minnu junjuŋ jaŋ Banjul jaŋ. Anduŋ a niikuyaa warata le moolu ka i la foroyaa waafi because of kodoo. Anduŋ i be muru la, i be bataa la another 5 years. Ŋa Ala tentu le, ŋa Ala tentu baake. Elba kumandi. Ŋa Ala tentu baake, Bintu Kaba, Bintu SM Jaiteh, a winta. A ye dookuwo ke Tobacco Road le. Te Tobacco Road koolu ye a la ɲiiɲaa le joo. Bintu mu moo kendoo le ti. A ye haajoo soto, wala a faŋo jiilaa, a ye kalamuta a niŋ i la kuwolu be ɲoo kono. Moo te wolu la, Tobacco Road koolu la vote saŋ na. Moo te wolu la vote saŋ na. Bari ŋa Ala tentu, ŋa KM win le, ŋa West Coast win. N muruta hani Jimara. Jimara miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la backyard, GDC winta jee. Wo mu Ala tentoo le ti. And UDP ye landslide victory le soto because niŋ i ye a jiibee kansiloolu miŋ bee winta, Gambia bankoo kaŋ kansiloolu miŋ bee loota, UDP le kansiloolu siyaata minnu winta. Woto n kontaanita le, n be mayor fanaŋ kontoŋ na, n be a fo la a ye masa, kaatu a maŋ diyaa i ye moolu londi, moo fula doroŋ winta, a diinoo niŋ a sawoo, a la kansiloolu bee win, puru niŋ ate winta dookuwo si sooneyaa, bari Ala le ɲinita wo la. Bari n be Ala tentu la, n be moolu bee tentu la, minnu ye a loŋ ko i ye i la karitawo dii United Democratic Party. Ali a baraka baake, n be n seewoo buŋ ne, kontaanita baake. Baraka baake, n dee Fatima. Wo le n dee Fatima ti, Bintu Kaba kanuntee le mu, n dee tara jaŋ ne. N bi taa Bintu la député yaa miŋ keta Elba ti, Banjul Tobacco Road Ward. Elba. You done? Yes. Again, are you okay? Do you want to have it the same environment? Can we go outside? No problem, no problem. Thank you. Bye, bye. Yeah, man. Yeah, man. Tuuba ngi nii. Tuuba ngi nii. Wallaay, suma kanja nii. Ah? Non, non, man suba duma ko dee lekka lifin. Suba duma ko dee lekka. diimaŋo ti. I be seewooriŋ, i be kontaanniŋ, i be domoroo la Bintu Kabaa la campaign teamoo mu wo le ti. Saayiŋ a be daamiŋ n na a la député le fanaŋ bi naa kuma Dantaŋ Fayla moolu kaŋ doroŋ, naŋ bori ali ye KMC moo doolu fanaŋ to. Elba, mun nga sani tuuti kaadu rek. Waaw, jërëjëf. Si gañe Bintu Kabaa bi. Jërëjëf. Gis nañ ne Banjul nine councillor ngeen fi taxawal, bal seven bi yëpp daanu na ba des ñaar. Mooy Bintu Kabaa ak beneen boy bi. Léegi loolu noonu yow noo ko feelee? To be honest, fu may commencé mooy dama njëkk a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di ko wax tamit ñetti yoon. Di bugg a seize opportunity bi pour tamit wish each and everyone koo xam ne mu ñoo seetaan right now ni Ramadan Karim, even though ñu ngi si end part bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ñun ñëpp suñ koor. Su ma jógee si loolu nag, tey mu nekkoon a very important day for Banjul and by extension the entire Gambia, parce que ñu ngi nekkoon si election boo xam ne it has to do with the local people, that is the representative of the grassroots, which is indeed very important. Yàlla def na nag, comme noo ko waxee, amoon nañ fi nine candidates yoo xam ne United Democratic Party moom lañ taxawaloon biir Banjul. Waaye we were able to win only two seats, and we are very proud to say that we were able to win only two seats, parce que tey soo demee statistics wise, te anybody can challenge me on that, tey su nekkoon a mayoral election, we would have been given the victory at the end of the day. Because what we scored as far as Campama Ward is concerned in terms of votes, and also Jolof Town Ward, Banjul South, is very encouraging. And if you look at the statistics better, that is technically looking at the other sides of the other wards rather, the margins are not that huge at all. But notwithstanding, this is something that we will learn from, and we can say that we are very disappointed the other way around, parce que looking at the current situation, what we the Gambians are faced with in terms of corruption by the government, in terms of hiking of prices, more particularly when it comes to essential food items. And also a typical example is the recent flash flood that happened last year in the city of Banjul due to negligence of the government. All these things, ñu ngi ko jël tegee ko boor. Ñu ne still we are going to encourage our suffering, our sufferness rather. And lii mu nekk loo xam ne it was done based on sentiment, because we have seen the situation in Crab Island Ward. It was done based on sentiment. Te mu nekk loo xam ne wax dëgg neex Yàlla ñu ko nekkul luñ rafetlu at all. Te nag bugg a seize opportunity bi pour any stakeholder boo xam ne it has to do with at least promoting lu ñoo ooyee voter and civic education. I think it's high time to put it on the table and start reaching out to the people, because the Gambian people, to me, it's like they really don't know how important local government election is. And I think it is very important. More particularly, I will urge the NCCE to come up with robust, you know, campaign strategies to reach out to the communities, to reach out to the people, so that they will be aware and understand why we say that it is important to vote. Because your voter's card is your voice. It is your power. It is your constitutional right. But you can see the turnout. The turnout was not very good. Let's say, for example, a ward that has more than 3,000 people, not even more than 1,500 people turn out to vote, which is very sad. So, to me, it's like it is high time for the authorities responsible to do all what they can, and even us as politicians, to go out and tell the people how important election is, how important it is to vote for somebody who can lead and bring in development, which is indeed very important. But notwithstanding, I will seize the opportunity to congratulate all the winners for this important election, and we'll look forward to work with all of them, because as far as, more particularly, Banjul North, and as far as we are concerned, we are the people's representative. We don't do things based on ego. We don't do things based on sentiment. All what we see is the progress of the nation. And we believe together we can move this country forward. So in that regards, I also want to thank the entire people of Banjul, more particularly the people of Campama Ward and also the people of Jolof Town Ward for understanding why they casted their votes for the UDP candidates. Thank you. Thank you, Elba. M baadiŋ jiibeerilaalu niŋ lamoyilaalu, wo lem Banjul na député ti, Lamin Elba, ali ye a la kumakaŋo moyi le, a la diyaamoo beteyaata, a ɲiiɲaata, a laata buloo kaŋ. Woto Elba, m be i tentu la, m be i jayi la. Foloo soolaa si tara bula moo maŋ m bitaa la ali ye Kanifing South, miŋ mu Alhaji Keba Touray ti. Niŋ m bota jee, m be duŋ na ali ye Bakau Falaŋ, Lamin Dibba aniŋ n na deputy mayor Binta Jammeh. Jërëjëf Elba, ñun laa gërëm, ñu di la sant si waxin bu rafet bi. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.